¿Dónde usted? ¿Aló? Hola mamá, Ajá. ¿qué está haciendo? Ahorita, estaba doblando una ropa. Ok, puede bajar aquí a traerme el carro porque iba a salir en la VEN pero no enciende. Oh, ok. ¿Y qué vas a salir a hacer? Le iba a ir a ayudar a mi amigo a mover unas cosas, unos muebles. Oh, ahorita bajo, pero me busco las llaves. No sé dónde están. Ahorita me busco. Ok. One eternity later. 2 eternity later. Caray, está nueva, tía. Negro lo tenés que poner en el negro y el rojo en el rojo. ¡Ay, no! Estoy bien. ¿Estás seguro? No, yo te miro. Mira, tocalo, te lavo la mano. También helado. Estoy bien. ¿Estás seguro? Sí, vale. Está bien. Y vos también, lo estás chequeando. Mira cómo le das tanta cosa en la boca. ¿Qué? ¿Cómo va a reaccionar? Mira, estás pálido, ¿verdad? Estoy bien. Estás pálido. Estoy bien. Ya, hombre, chamando. ¿Está bien? Estoy bien. Ya, mira aquí, mira aquí. Estoy bien, estoy bien. No estás chequeando más. Ay, si no, ¿cómo va a volver No, encima? yo voy a llamar a alguien. ¿Me conecta ahí? Estoy bien. Yo puedo, yo puedo. Yo puedo. No, Elio, no, no. ¿Por qué te golpeó duro eso? No, vos te golpeó duro eso. Hacete para allá, mejor, hacete para allá. Ok, ahorita desconecta eso. Elio. Estoy bien, No estoy te bien. me seguro te dio un mal golpe eso, pero yo creo que será del nervio, pero yo te siento helado, estoy nerviosa ya. Estoy bien, madre, estoy bien. Porque... ¿Sabes por qué estoy bien? Porque me siento bien. Me puso Mike. Es una broma. ¡Ay! ¡Otra! ¡Ah! No le podía dar. ¿Dónde usted? Soy vaca para que me estés historiando. I'm fine, man. It's a prank, it's a prank. It's a prank, it's a prank. Digo, tome. Estaba escondida aquí en Y de frente, siempre como payasa yo. O estaba ahí escondida en los arbustos. Ay, Dios mío. Ven, hombre. Ven, un abrazo.
Pero siempre hacen cosas que no parecen broma, que me hacen creer. ¿Quién no va a creer que una batería se descarga? ¿Ah? Ay, sé que... Ay, qué bandido. Ese chavalo. Por lo que el case es negro, no se ve. Dios mío, ¿qué tal si ha cerrado y lo quiebro el celular? ¿Ah? Me lo puedo comprar nuevo. Ay, tremendo. Van a llegar a grande ustedes con estas cosas. Es grande, es grande. Y vos cachetándome de verdad. Pobrecito, me ¿Cuál curaste el es tu cachete don? rojo, ¿eh? Él me pegó, me cacheteó también. Bueno, si vos sabías que era una broma, ¿por qué lo cacheteaste tan duro? Porque se mira más Dele, realista. mamá, dele, pégale, mamá, Me pégale. voy a desquitar a que el chavalo. Es que se mira más realista. Fuerte, se aprovecha de la nobleza. ¿Qué ver? Estaba esperando que no la viera, qué bueno que no la vio. Pues que yo que voy a estar mirando y lo que vengo preocupada es que vas a ir a hacer el favor y a pasar corriente. Oh, y ni voy a ir a hacer el favor porque es una... Pues es una broma. Yeah. Y es mentira que está descargada, pues por supuesto. No, déjeme pasarle corriente ahorita rápido. Es de verdad que está descargada. Sí. No te creo. A ver, probala. No, está bien, está bien. Está bien. Sí. Sorry, mom. This is a war, remember. Es una guerra. I love you too, mama. Ay, me hace guerra, pero te amo. And that is it for this prank, you guys. I hope you guys enjoyed. And I'll see you guys, I don't know when, but I'll see you guys very, very soon. And leave your comments below if you like this video. Share it with your friends. Subscribe if you haven't already. And until next time, see you guys. Peace. Ay, ay, ay.